Good. Sekarang saya berada di Tanjakan Brambang lagi. Untuk hari ini hari Minggu loh. Bus pariwisatanya cukup lumayan ramai hari ini. Ini ada Putra Widi, belakangnya ada bus tanggung. Kuat enggak ini? Mudah-mudahan kuat. Selamat sampai tujuan. Santos Trans. Oke, dari bawah ada satu. Ini uang ngepit deh. Damai. Tanjakan Brambang itu tanjakan ekstrim patok pertama dari saya teman-teman. Untuk busnya hati-hati, tetap hati-hati di jalan. Sanjaya Purnindo. Oke, naik satu. Oh, dua. Putra Widi. Damai. Prawira Sentono Sido Piknik. Dari bawah ada medium. Untuk para sopir bus ya, kalau lewat sini harus bikin satu nih, biar kuat busnya. Oke, ada lagi dua. Untuk hari Minggu semakin ramai ini, Lur. Ada Budi Jaya. Medium.
lagi. Era Trans gas. Medium sama besar. Ramayana. Medium. Yes. Masih ada rombongan, yes. Pol. Kawah hijau. Naik lagi. Wah, isi hanyar.
sumber laris.